Güzel Sanatlar Üniversitelerine ve liselerine girmek isteyenler için hazırladığım kurslar serisinin bir başka bölümündeyiz. Bu çok kısa bir bölüm olacak çünkü sadece küp nasıl çizilir onu göstermek istiyorum. Küp nasıl çizilir öğrenmek istemenizin asıl sebebi, biliyorum biraz sıkıcı duyuluyor olabilir ama çizmek isteyeceğiniz her şeyi küp üzerinden çizmeniz gerekecek. Yani en azından akademik olarak natürmort'a başlamadan önce gördüğünüz her şeyi çizebilmeniz için küp, yuvarlak, dikdörtgen, piramit, silindir gibi geometrik şekilleri iyi anlayıp çözmeniz gerekiyor. Bunların da atası olan küple başlamak istedim. Küp çizmeyi öğrenmek aynı zamanda daha sonradan size perspektif öğrenirken çok yardımcı olacak bir geometrik şekil. Küp üzerinden perspektif öğrenmek çok kolay. Şimdi biraz ondan da bahsedeceğim size. Kağıdımın ortasına böyle bir dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgeni siz kağıdınız olarak düşünün. Çünkü kağıdın dışında kalan çizgileri de gösterebilmek için size kağıdın içine bir kağıt çizmem gerekti. Şimdi yatay bir çizgi çiziyorum. Bu yatay çizgi bizim göz hizamızı belirleyecek. Yani tam ayakta durup bir nesneye baktığınızda tam gözünüzün hizasında bir çizgi çektiğinizi düşünün. Bu hayali çizgi bizim ufuk çizgimiz olacak. Ufuk çizgisi üzerinden 2 adet noktayla kaçış noktalarımı belirliyorum. Bu noktaları olabildiğince uzağa koyacağım ki kağıdımın dışında kaldıklarında çizimin sonucu çok daha gerçekçi ve doğal görünecek. Sonradan çizdiğim her çizgiyi bu noktalara doğru çiziyor olacağım. Küpün çizgilerini yere dikey olarak 90 derece açıyla dikey durduğu için dikey olarak çiziyorum. Ama yatay olan her çizgi ufukta bir yerde ufuk çizgisinin üzerindeki bu kaçış noktalarında birleşmek zorunda. Perspektif kuralları böyle oturtulmuş çünkü biz aslında böyle görüyoruz. Bir nesneye baktığınızda onun arkasındaki analitik, matematik hikaye tamamen böyle oluşuyor. Sağdaki bütün çizgileri sağdaki kaçış çizgisine kaçırıyorum. Soldaki çizgileri de soldaki kaçış çizgisine kaçırıyorum. Ve sonunda ortaya çıkan bu çizgilerle de şu koyulaştırdığım bölge bakın düzgün bir küp haline geliyor. Eğer bu kaçış çizgilerini kağıdın içine alırsam bir anda böyle çok daha dramatik bir perspektif anlatım yakalıyorum. Bu böyle çizgi romanlarda falan, çizgi film tarzı şeylerde ya da çok ilginç bir hikayesi varsa kullanabileceğiniz bir yöntem. Perspektifini abartmak istediğiniz, onunla bir hissiyat vermek istediğiniz anlarda bunu kullanabilirsiniz. Gerçekçi bir etki almak istiyorsanız yaptığınız resimden kaçış çizgilerini her zaman kağıdın dışında çok uzakta bir yere koymanız gerekiyor. O yüzden bunu aslında kafanızdan yapabiliyor olmanız lazım. Yani ortada bir nokta ya da çizgi olmasa bile gözünüz zamanla buna alışıyor ve çizgileri tam o paralellikte atıp perspektif hissini verebiliyorsunuz resimlerinize. Bir de şöyle bir alıştırma yapmanızı istiyorum. Bunda da kağıdın yarıdan yukarıda bir yerine bir ufuk çizgisi yerleştirin ve yine olabilecek en uç noktalara kaçış noktalarımızı koyuyoruz. En aşağıya doğru ve en yukarıya doğru çeşitli küpler çizeceğiz. Yine bütün çizgiler kaçış noktalarında birleşecek ama yapmak istediğimiz şey şu: mesela bir yerde ayakta durduğunuzda yerde duran küçük bir kutuya baktığınızda kutunun üst yüzeyini çok fazla görürsünüz. Şimdi en alta çizdiğimiz gibi ufuk çizgimizin yani göz hizamızın çok altında kalan kutuların üst yüzeylerini daha çok göreceğiz. Yukarı doğru çıktıkça üst yüzeylerini daha az göreceğiz ve en yukarıdaki küplerin artık alt yüzeyini görmeye başlayacağız. Bu da aslında perspektifi anlamada çok iyi bir yöntem. Büyük kağıtlara bunlardan bir sürü çizerseniz ileride mesela bina çizerken ya da mobilya çizerken ya da herhangi bir şey çizerken bu çok işinizi görecek bir alıştırmadır. Bir sonraki videoma kadar bu küp üzerinden perspektif çizimlerini ve düzgün küp çizimini uzun çalışmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda bu çok işimize yarayacak. Hatta bunu bilmeyenler bir sonraki videoyu anlayamayabilirler. O yüzden size ödev vermiş gibi olacağım ve bol küp çizmenizi istiyorum. Eğer zaten küp çizebiliyorsanız veya bu videoyla küp çizmeyi çok iyi anladıysanız bir sonraki videoda harikalar yaratacaksınız. O zamana kadar görüşmek üzere.